Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakpu taramna okchari ngasisu mahausago Thasidagi Purnima tarataruk shuba aroiba tangkak amok puduna lakjari mayam punna taminarasi. Chinglay sana sumama mapani na yamba yamdaba kudol kharat damduna lekay ki ahal laman kharaga tauraga lawkhatlem. Chinglay sana mayum halamdagi mapabok kurumduna hayree. Baba, nachawu manggol pinabiyo. Nanda sumachagi makokta nung sinanan thabiraduna hayree. Itathubi, nakok pawba tikdana. Ing na jikna nungay na palo ko. Jinglay sana do mamada mong kurumi. Ima, nachabu apabayay pabo oy na bagi bor pinabiyo. Santi shumachanu pigi makokta nung sinanan thabiraduna. Itathubi de thubi. Sagay dubo. Nang namasik mga galoy na ne, ngaturo. Nachapi ba, ningol pokto na. Nanim na guwa madi, napuroy bagi seba, matonlop na tawa pangboyo. Asum na thang rahaw jinkri. Malkam ga pingi ga suluhong do na layde. Pingi mo gikanda chinglag do na. Tamo, chakta na ba tawrasi, babahoy nga hori law. Nang nga may bema, duhong jingay da na tamo na itong duguin inariba. Aduga hujuna inagdaga si pakna lagi pontene. Wari he, lao yare, chak lama na yaje ko. Asni hai do na chet bahawi. Malkam na pinki ke khudang do tap phado na managda tingsil. Tahado se tamo. As kaino yam khat akanu ko. Malkam do thandok te hena dum che na konsila do na haire e. Nango na khatradi aidi kananda khalo doi ba. Ima hoy no uraga phazadi mi tamo. Tadosi, kaino khangde. Ichaw na ipang sanabam suyawri. Malkam do pinki gi mamay mayanak na changsilak do na hayree. Nanggay gagi kanese, kanam jangoy. Asni hang do na among kahena pinki gi mamay mayanak silay. Tanjado da nga siliba thong do sat hangduk do na leksihan bin hayree. Kaino nama, tamot kau babu adugam kuy. Asni hai tuna yinglakbani adugu leiramliba phibamdu ubada mapala prap thoki leisi henbiru aniru su khangboi kaiboi khangan handokne tumin chatkidaw malaga chatkide leisi henbisu laura ima pandagi inamadi tamoko bu chatkhraga acting tokna leiriba somdana noi ngai bada sidawre pinkiru sauna malkam ding malkam ni thawa sadana machenupi ki pokhom pirakli acting hak tong na geta wase dang na laga mu thu kai berena ha ho matung de thong do lonje lage acting do tong na ro hauji ki de chang hana cha ki selo ai di cha ba hor mani ko ngai ba nga marai se ne asi hai do na makha de kum kre pinki do sang na malkam ding lam laga gam thok kre malkam sunok laga hai re e hai jamina singai ko ne Helena gi mapot machay amata jingsangan ba na mayumda thamdre. Inaw na wangag na mahut sinkre. Jingsangan ba, dressing table mamang do da lip do na le, matinda sumurum sol. Kaino pinokang de. Tapok tataw do na laymi. Siya itot ka daw kaya naka jangag pa na tib. Kaang nga sida. Asihay do na tong libo kungog do patlaw to e. Ngojado silog tok laga nupisibog koragli. Angang mo jaw. Tabro. Silam tala. Jinglay sana siya tara doon na jinglay. Kahagyan ba? Moja si tong silo. Aduga kung siya mo. Hawra ito mo. Apik pangang singay. Jingsangan ba saw sinera doon na. Yari ito. Itong ano yari. Jinglay sana sunupa sige maong kang bana syuklaga kongom tutong shinbiri. Jingsangan bana. Jak tuso inbiyo ko. Say basungada na ba say ragawin ni Ilora. Adumag ni Pamja ba? Ay jak laro kigi. Jingsangan ba dunok do na. Say ragay luko.
Chinglei sanado shaurangnana thokiduna amuk chak posilaklaga changai. Aduga chak tu totlaga nupasida ilai. Chingsangan bana shukladuna. Sairagani haikadaina. Iloyam thuna. Yamba, tukachay ko. Kamaina sairi indoino. Indabaya ready. Indradi chakam da charodong. Hapta amaram haujin krabama tungni. Chinglei sana. Masado inung nungai daduna ibejagi managda langtuna hairami. Nene, imasi oi chatkraba. Chatkreni. Ado, nene, hospital fawda chatminarusira. Haima, kaidawre, nasa nungai drabo. Nungai di, oning sutawini. Hais, ado di ay na jingnari se soidana oigani. Jojo, lusiluro. Janaba tausi. Hainini. Hospital dani ibijana. Doctor, imau gisibu. Doctor na pidu nok fet tawraduna. Isu bhanga dawre. Haima, athok nungai jareda. Doctor ro chinglei sanada mok onsinduna. Congratulations. Dang mama oiga dawre. Thank you, doctor. Hawjikti thabak awaba kaya subiruanuko. Aina iriba hidakse chang naina chabiu. Aduga thama leiraga mok cheklakbiu. Hi doctor. Living room to the pulak pundana wari tawri. Sobana. Ibungo. Nang sunahita masulosilakadawrabanina. Hek loibaga. Babagi thabak mayamse nang naloy na yingsuloko. Hoy baba. Imausu 12 saloibaga makha kaidam haningbano do khanasi. General line da dum tamgen haibani. Akoi janga puna. Fai adu boiradi. Shunandana. Kaidaw hawrigi maubo. Kada thabak lotion hawani ma. Haima. Karigi thabak do halino. Chalo. Thabak do nang do ruju chalo. Imau do pathalu. Lairik amuk pa thabak amuk do wajarabani. Exam su kuidrabani ko. Khoi ma siriba. Hey, chelu ne yam thuna. Hoi mima. Malcolm na kada janglakpada machenu pishu leirambadu da hairi. Kwak nang disida kadaiba. Leishin bishu kakak lang nukumle. Kaino, laibayan da bra. Yade, tokro chalo. Kaino tamo, adugan paktridu na. Ibani na romance tawbado yangan jairo. As tama wathingang no ba? Yare ai chatkrage. Akoi tamo se am khatle ikai bagam khangre. Hanagi tamo do adu oire. Ikari ne na tawleradi dang thu ogen harakidro. Ha. Taningre nakong itare. Ikai bana marol makhangri ba. Asi hai tu na nok tu na thokre. Pinky na sauna. Tamo na sami kan khangre sibo kai gino. Angka doroge. Hemabati ka kanan kumar kado thabak halakbaga mapi hongba kaungba makai nok kheduna leire. Nungai. Sidai hena nungai ba karai da loru doino mui samkhya. Aduni ne mama. Isu nungshiba kaido urado bani ne. Isu na bobo kai na kaubado ta dawrabani ne. Khangde daigdi. Isu nupigi phiro election ba haurani. Aina nupagi election ba hauragi. Ibecha do ani do ke wari do the noklega. Inambe magata daga sidi yam haraureda. Isu gi phiro election leni haisibu. Angang se nupini nupani khanglabra. Hey, nupini ibesa nupini go. Nate nupa. Ani do marai kanna yen adi ngai do da jinglei sanana ja buduna thore e. Babo, imase. Nene, ja thakse. Hemabati do mathaba geira duna. Haima. Kari no tawri do dia. Dango da kanana jalo no na hai. Ha. Manengi matau do da jinglei sana ingangnak na. Kaidorgi mase. Pothadana leigado matam sida kaino badang na tawri do bo. Matunga di tawba yaroi ko. Imasi
sida kaisu waba thabak nati. Hai, basi tumen layune. Aina tawba yaroi dana. Namasina haisi iluko. Bema, thabak amata tawba yaro. Hai babu. Nga jasi ngasidi. Babu nga layrukigi. Asi haiduna harau amuk nga layba chatkre. Hemabati na. Chalo bema, potharu rojo nangdi. Dine gay masi kanane, chakom changi ngasidi. Ima, ay dum thonggi yani. Yade, jojo, nangada layru rojo. Ibe chasu yaw shilai. Jojo bema, pothajaruro. Moi anina yandra duna jingli sanaso magi kada janglak hiptuna le. Ngayhak leraga jingsangan baso halakle. Nahan makai matawgom chakomda janglakpada mamana chaka thongtuna leirambada ubada ingangakladuna hairei. Imasi kaino toiduna. Lai thamoishu ninena thanhawi. Angangdi. Hipamgani. Doktor na pothalu thabak awaba shuanganu haibaduda tawhandrabani. Ha, kador gaise. Kaigi doktor na pothalu na haino. Hemabati shulaknagi matangko nungaitana hairei. Aishu kamaina tamgadabano khangde. Thoiba, nang jangaga hek hangmur. Kaidawragedo. Jingsangan ba pakhatna hobe chatki. Machagi matawdu uraga noktuna lehawi Hemabati shu. Tanjanu da kanan kumar shu ngalay ruba halaktuna jakomda ngadu thamba janglakbani. Magi nupina noktuna layrambada ubada ngadu tebelduda thamduna hairei. Karino shija, noktuna talayriduna. Nachanupa ase aina laknabani da moisam kya. Mama, nang siriba. Jingsangan bathuna yangna kada janglei. Mana janglakbada jingli sanana phamangda hiptuna layrambada ubada pakhana chensilakduna hairei. Anga maja, se, tabro. Jinglei sana shutu mamakti nattabanina mapuroibana kawrakpaduda mamitu tapna pangthoraktuna khumlei. Thiyambo, kay haige. Nasaka tawrin, ha, doktor na kay hairei no ba? Jinglei sanadu ikaina. Yamba. Kaino, sasayro. Adubura. Haima, kok hairo ka doroge. Kayo inangamdrino abani. Doktor da thabak awaba shuanganu hairei na haisiba. Jinglei sanadu pa sige managong mayada jangsenduna itap-tapna. Inung siba konjol duna hairei. Yambongse. Aingi chagi mapawi tawriba. Ha, asengwe raise. Jinglei sana sohoy haina mangagdunom. Jingsangan baharaw na nupisyo pumatanda konsenduna nungsina hairei. Ayam harawi. Ay garawa nungay basi kari haino utkadaba no haiba ikangdi. Adubo, haifam kakdana nungay ba pao. Nang negi nungsi kudose. Tikta gaitana balim taibang sira khongda haluko. Jinglei sana shutap na nungsina hairekli. Yambongi nungsi kudose aina jaksana sena tuna taibang malim sira khongdahan kani. Kudose aigi famdadi khwaidagi mamal yamnaba matik mayai lairaba khudol ni yambo. Yabong naso namana jambo jaksana punchi jupagi sena kani. Yumban bagi punshida khongdaraba matungda ija phangdawre hainbada harauroidaba nungairoidaba mama mapa malim sida leiramroi. Karigiso haraungdani mama mapa oidawre ijagi nungsiba masak uba phanglani hainbada. Hainaba lei. Yum palaba matungdadi mama mapa oiriba makhoigi thamoi anigi maridubu anauba nungsi kisi amana amuka chena kidawribasi machandunani haina. Mayamdo chak ising harau chaminari. Thoiba, ngasidagi imongna tawrama thabak mayamse nangna mahot simduna tawgadawni ko. Tawtho loida kani mase. Jinglei sanada mamit paina nupasida yenglei. Jingsangan badi aduga thawa sabiba natte michirum khajilei. Phai, tawgo tawradi phai. Nacha nupase phabani ne mase. Ibe cha sunok laga imaude maraiba konthokna phakreda nupa gyan taba phangbase. Hemabati sunok laduna
Mapa lawidana aduna ni beja. Kanan Kumaro charamba chak tu khang ha hai. Himabati do pakhana ising glass tu pi tu na hai re. Moi samkha ising samna thakjan bi osi. Kanan Kumar su ising do thakjil la tu na hai re. Sida nang siri mathong cha de da. Hai baya bawa da bawa hai si am ta khang dre ne ko. Kari no da. Adu hai bu kai doge. Icha thoi ba pokpada moi samkha na ai gi phanik tagi angang ni than de shukhi ba mayam du bu ai kau za di ka doge. Lairi ba ahum da dinok ning bana loiri Himabati ki wahai du da. Adu bu nokte. Kanan Kumar lain bana wana khangzili nok ning badu. Kanan Kumar na ithak thakat na. Hai ai hawgali hai. Asi hai du na thokre. Jingsangan bana. Imasi nang ikai bangam ta khangre da. Hey, chalo da nang su. Suhan dawri bani ko nang so. Ai su ipagi mata ni kai sudha dawri bani. Asi hai du na hawgalaga thoki. Jinglei sana di ikai bana loire ibecha di nokli. Himabati na laurakli. Thabak mayam sena kana na lotion do no. Nang na hawgali do ba? Ha? Yam tu na law ko. Jingsangan ba mo phatjang lak tu na hai re. Thokro loin ai lo shilagi. Ya ni yambo. Nang wahani apon da chalo. Pothawro chalo kada. Asi hai du na nupi shibu makut pai du na jakum dai namdana inthora e jingsangan bana. Adudagi ma janglak tu na lukhak sing lo sasat lo shin ba haure e. Thaiba nene tawragi ne. Ya ni nene. Hey, ibesa kandi kandela. TV dum yeng lo si. Dungai na dum lai thoksela. Ibecha su Himabati na namdana puthokre. Thabak mayam do tawbada jingsangan ba wai ko ba mahaide. Nupi amadai tadana maju tana loisel. Tha taragi matungdani. Jingsangan ba madu jinglei sana makoyani ki majanupa amadi majanupi ki panthaba numit oibagi imungdu punglang langli. Lagliba mayam dusu angang ani duda dan thadaba janglakba lepa leite ama thoki ama janga i tawduna le. Malcolm, Pinky, Yohenba, Anjali pulap haunaraga dan thadaba janglei. Pharak phuba Yohenbadi angang du ubaga haire e. Jingle nacha nupi shi imawo du ni ko. Anjali na noklega lu phau lu hongji wakhal ga di nacha nupa lai raba singai ne. Pong do kui de kai. Adai nang na dum po du na tro. Anjali du saung ni Yohenbadi nge e. Pinky na ai di mak oi du ni ko. Je gi janupa se. Pili amalak na bangam jungi da amang yaksili. Malcolm gi wadu da amuk mayam du no e. Jinglei sana su mayam gi matong du da nok pa yaudi. Angelina Yam no kan hai. Mari marang aloi tat patari. Kai nu khang dim. Jinglei sana su nak mi tap na. Angaw gi sidi. Makoy mari do angang ani do da dan thadaram du na amuk thokre. Tanja do da jingsangan basu yajit ka video call tong na do na janglak do na majam phaibok ani du bo yeng halli. Ita ani shidi onthok na nung shide da. Pasak na macha phajari ba. Jingsangan bana nokfet tawra do na. Adobodi ai gi jani dana. Yare ko paksilaktre. Adobai cha omadoi ni yawragi. Ai hanakti shuti ra boya khidre. Hoine keshu kaide. Adudadi shoiba yaru ko. Solo. Ado ichanda su saudana bahayu ko. Jingsangan bana phone do jinglei sana do onshila e. Jinglei sana su tap na khumle e. Saundi da mo thabak ne yada bani na cha omada puna yawra loire. Ichalu hen ba su pura ga lakbiu. Maadi ngasi su chache na hari bani. School chaki bro lu hen de. Hoi chaki. Ado ichan angar ni sigi mingdi kari tholage. Babung na masunupa sigidi shuhen sana na thonbiri. Ado kay masina masunupi sigidi lalay na thonbiri tamo. Ming thon biam hayreda ima siga babung gase.
Yaijatki wahangduda anidu nokli. Yaijatchu makhan taduna. Phare dudi, aisu thamlage, noisu thabak jilamgani. Hoi, kona amuk pau faunarasi. Hoi da, thamiko. Tanjanduda mama mappa maridushu hangnaraga changei. Hemabatina. Thaiba, ikai base khara khara khangnasi. Jojo. Namanaba mayam laise. Sega maiga dawduna leirucho. Nupi manaktane shuru shuru nairanu. Yaijana ngang masak yengge haibaduda changlambani masi. Holo radi thokrodana ngahak berdi chakta ane. Jingsangan basu karishu hairamda thokre. Hemabati shu masu aniduda yengduna haire. Phazaraja isu ani se santi. Phazai namsi. Mama mapa loina phazabanida isu ani su phaje. Angang anidu mabok anina amamam pamduna mapunida yenghal kanan kumarna. Nungsikreda arigishu ani shide. Nandana shu. Aduni dada. Haujikti ishugi kumhayu muking batabani. Shini, nungaiba punchi haribasi. Haujikti imunga siga wadba kashu laidri. Imong na sagay shigi mani ni shu pibiri. Imawdi imong shigi yumlay mani. Bani mani, imawdi imong shigi yumlay mani. Kanan kumana phagiway kayway tawraduna. Nangi na mausanadodi, ha? Yari da moisam kya? Kanabado kit haubiranu ko. Mayamna pulap nawi. Ibecha sa changlagtuna. Mabok mapusing sidi masushida loina ngawridana. Ngawri bema. Hauzikti shuday henba laitridana ibecha. Mani mani namsi. Adu chakta haudori. Aduna inamohoy tada hoy chathok piruro. Aina mong sinja haurage isu ani sidi. Santina. Yara jane nangbo. Yani nama kashu kaide. Phare dodi. Asumna mayam dusu thokri. Ibechana. Mayam se isu ani sida loina ngawnare ne se. Jinglay shana du nokli. Ibechana makhata rakli. Lan bulalu dodi. Aigim ingak da oi haibadodi. Haujikti imawgim ingak da ngairidana. Numidang. Mayam do jak pulap jahalam laga jingsangan paduka da changlagtuna kangi thongnaw du tapna hangdoi. Mataw du da chinglay sanana. Kaidorage yambo thongnaw guma hangdoi na. Jingsangan badunu bishiki managda jangsilagtuna phamtharai hairai inung nungshiba confirm da shu. Angang macha. Thank you. Kaigano yambo. Jingsangan mamachani du da yengduna hairakli. Aigi nungshi kodol sebo taibang mong phone hanbibagidamagda. Atudi aisu thank you yambo. Nangna mo kaige. Nungsi kodol se ipamda bibibagi. Jingsangan batum liba machani duda nokfit yengduna haire. Ijasanani se nungsi wrong. Nungsi. Jingsangan batu thongnarom de yengduna haire. Angang macha ngasige thajase yam phajadra. Purnima oibagi magi masik manganga taibuk malemse punging inghalli. Purnima ga aige ngang macha ga karishu khena deda. Yamba. Jingsangan bana makhan tare. Lambi manglurabai gi punsi se ngasidi nangda Purnima oiduna amamba khuding mapu ko khanduna mangal piduna aigi lambi taklari. Thaza maso korau mahak lerambagi malim sida mangal piba ngamlibani. Aduga aisu yamung lerambagi thasigumna leiruraba aigi punsise. Taramangani panba numitki Purnima thazagum kanjaba phangjabani. Jingsangan banu pisike laibakta nungshina chupiduna hairei. Aimok laibak phaba nupase Malim taibang sida leiramdoi. Maramdi dangbai koina phangjabagi. Jinglay shana shutapna nupa sigiling jumna ngathaduna thajama bu yingjaduna hairei. Yambung ba aigi oiba phangjabase. Aisu laibak phabilakta chalibani. Aiba wadba amta sulai handa.
ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥ ꯄꯤꯕ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯅꯤꯃꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯐꯪꯍꯟꯕꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯥꯁꯤꯒꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯅ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯔꯤ꯫ ꯊꯥꯁꯤꯗꯒꯤ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ꯫ ꯆꯤꯡꯁꯥ ꯉꯥꯟꯕꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯌꯥ ꯅꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯈꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ ꯍꯟꯗꯣꯛꯅꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯝꯅꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯄꯝꯕꯒ ꯀꯞꯄꯗꯨ ꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯊꯥꯁꯤꯗꯒꯤ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯅꯥꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯑꯣꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯒꯥꯏꯇ꯭ꯔꯤ KHHꯅ ꯏꯕꯤꯈꯤꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯍꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯨꯠꯅꯥꯏꯗꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯤꯡꯊꯣꯜꯖꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯞꯆꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯦꯝꯕ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯁꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯔꯥꯏꯇꯔꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯂꯤ꯫